It is very insulting to be throwing monies on people while they scramble to pick them. It is what I keep saying, a mental problem, a void, someone seeking to show the other that he is above and superior. Reverend Father Kelvin Ugwu drags Zubby Michael and Obi Cubana over the throwing of money at people. Anyways, guys, welcome back to this YouTube channel. Good morning, good afternoon, good evening. If na the first time this wey you dey stop for this channel, enter with your popcorn and grab a seat. If you dey here never subscribe, please just click the subscribe button and turn on your post notification. Anyways, my people, without a lot of blah blah, let's dive into the story of today. My people, una sabi say yesterday be na Obi Michael mother's funeral and burial. My people, a lot of people come out, come dey pick money. They come dey throw money sef na in bundles, my people. They dey spread money in bundles. We sef take see a lot of saga for social media, how people don buy very big bags, say they dey go there na for pick money come back home, my people. Somebody sef come talk say him don pick him 1 year school fees, my people. A lot of things take happen. Na so a lot of people too come out with wounds from there. A lot of people sef, they find themselves say the money wey they take pick from the place, my people, they get themselves for hospital for take treat their hands after a lot of people don smash their hands finish for ground. But without withstanding, my people, our Reverend Father Kelvin Ugwu don come out, come call out Zubby Michael and Obi Cubana, follow with everybody wey take go that funeral, dey throw money for people body, my people. He don come give am to them, bumper to bumper. If you no know this father, my people, na one father that wey him no dey take am like that as they dey take show people for face. So he dey give am for everybody, bumper to bumper. If you come anyhow, he dey rub pepper for your face join. My people, make we read wetin Reverend Father Kelvin take talk. I read. I know there are certain abnormalities that have become normal, such that you dare not question them. You may not agree with me, and that is fine, but I will still say this. It is very insulting to be throwing monies on people while they scramble to pick them. It is what I keep saying, a mental problem, a void, someone seeking to show the other that he is above and superior. There is a reason why that money cannot be given to the people in a way that will respect their dignity. The reason is, it will not create that show off which the person spraying the money earnestly seeks to achieve. I can only imagine how Christ fed 5,000 men. If you count children and women, I am sure they will be close to 15,000 to 20,000. If it were the people of my generation, we would have been throwing fish and bread on the people and watch in excitement as they scramble for them. Some of the videos I have been seeing coming from the funeral, there is no difference between what is there and how we feed animals. In fact, even some animals have dignified ways to collect their food. Note, have I said people shouldn't spend their money? No. Have I called them money ritualistic? No. This is for those who are already planning to misunderstand the post. My people, na so e take come out come talk. Wetin una think about am? A lot of people come give am too. Comment section, like, they come dey tell this father say make him stay quiet, say they no send am to take dey do poor man's job. My people, they tell am say if na say take dey hurt am for body like that, make himself come spread the own so that the people go scramble for take pick the money, but make e no come dey tell people how to give their money out. My people, they come give am to am hot hot. But as una sabi, him talk say he never talk say all these people dey spread money na ritualist o. He never still talk say make people no spend their money o the way they wan come spend am. But he dey simply talk say make they spend their money with a lot of dignity for people wey dey receive the money from them. My people, Wetin una think about this video? Because na kind of a lot of people don come out, dey talk, una sabi my people come dey complain, say, "Ah, money o, see how people dey throw skin, see how bouncers take dey flog people parents, people family members," una understand. We sef don see video wey slay queens themselves, dem be blocked for the entrance by bouncers. Bouncers take dey do their job, say, but my people, dem just dey flog people anyhow. Because you wan take go pick 40,000, you go carry sickness or you go carry injuries or even get fractures, my people. A lot of people just dey complain this matter. Say yes, na true say a lot of doings be dey, and we know say doings come dey get level. But this show off na wetin a lot of people no take dey enjoy. Even yesterday when news come dey come out say this man alone don use 346 cows, 20 rams and 70 sheep, my people, take bury im mother. A lot of people take talk say this is too much. Say the show off too plenty. My people, even Tonto Dike ex sef come dey showcase body. Wetin dey happen? As in, wetin dey play? Me no know wetin to talk anymore. But wetin we know na say at least some people take dey wey dem profit from the funeral, dem profit from the burial. Because if somebody come ask, come talk say him don get im 1 year school fees and im dey fine, no be matter wey e suppose enter still inside that school fees, remove money take go hospital, my people. Na im be say e own better. But for all these people, una sabi say a lot of things take dey happen. Dem dey talk say third wave of corona this, corona that, my people. Me no know, eh. Their doings indeed get level. But make we take be careful the way we wan take help out people. E fit still be say these celebrities wey we dey see so, dem wan take help their fans, dem wan take touch their fans life, my people. But no be for this kind way na, because only jam wey dem go take jam you, only body wey dem go shake am for you for dey, my people, e worry. Una see himself dey run because e no easy. Una see how people, ah ah, my people, wetin una think about this video now? Make una write for comment section. Yes, wetin una think? Abi the matter make sense wey this reverend father come talk, or the people wey come dey tell am say make him close his mouth, make him go do him fatherly duty, say wetin dey happen for the world, e no take concern am, say make him dey win soul for Christ. Na wetin him decide say he wan do na, my people, say make him dey win soul for Christ. He has taken it upon him that he wants to win soul for Christ. So make he no take dey put eye for wetin dey happen in the world, because dem come talk say people wey dey world no go come make heaven. My people, if una go comment section, una go see say, ah, people no get mind at all o. People no dey come dey fear man of God anyhow, eh. Dem dey give am to dem bumper to bumper. Dem come give this father share sha. E come say make dem no misunderstand the post o. But anyways, he is used to it now, because no be the first case this wey im dey come give am opposite of wetin people dey expect. E dey come give people wetin dem no wan hear, my people. I see am say, ah, there is kind of sense for wetin e take talk. Yes, because you can carry any sickness. This money wey you take go pick, after dem don flog you, if dem flog you finish now, you still use this same money or even add some for take go hospital, my people. I see am, I say, ah, me sef, wetin I know, I must bring o. I must bring and come talk. But my people, we go stop this video for here. But before anything, if you come dey here, you never subscribe to this channel, wetin you dey wait for? Please smash that subscribe button and you turn on your post notification, so that whenever me upload video, you go be amongst the first to be notified. I will leave this video here and I'll see you next time. Ciao, one love.